Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Rohingya zatire mui yiántu ekkán kissú hotá hoim. Aziya 12 tarík August masor 2025, añctó mac. Mui yiántu Kaintu Kaiye zasíl leikké de adde kissú hotá hoiyí de cómbor mazé hínor babote, honó así za kainza tuli adde honó zuab di de no. Tarforeyó ziín ekkán Rohingya koumore maijjé añárar buzí dongot, honikar torofottí, híyanar torofottí zade honikar torofottí lekáfora goródde sugó dahá no zar. Kaintu Kar uore adde Mogor uore. Hás gorí buzí dongot mazé, añárar buzí dongot mazé zade elómdar bicí asé de hoódde hotá hítarattí yiánor mazé zade lekáfora gorí faron sa, no goródde ói tákile ítarar fúañti mile asé de yián hoó zaibó. Kintu zedún manúic mari félaiye, édun manúic ítara kenkua gorér híyanor mazé, sui, ítarar uore mohómattara sui gorí adde zinis yián fóti for raitor ata tula baiye buli hoi, ítara híyanore kenkua gorér buli hoór, hénga adde zator mazé hoór. Tóile yián thík hotá, hotá íde ki, añárar Rohingya Salvation Army. Onorattí yiánore súmca gorá foribó. Kaintu Kaiye hoódde hotá yiánor mazé onorattí súmca gorí buli hoi, onorattí así za kainza tula foribó. Moring hotá saf. Kalla taráiye tholai, taráiye tholai, tuáñraye tholai. Añárar Mongdu zobinor mazé adde buzí dongot zobinor mazé. Ehón thaim ó aiccé zuab dibálla. No? Tholaingottí tholaingoré zuab diya foré. Kalla edda hottí duniyai 44 right. Zedún manúic maijjé edún manúic así za kainza loi adde zade tará 44 right ottí duniyaré tuli dóijje. Buijjó né? Tuáñra oinno zonor uzu saitá no faribá. Hás gorí yiánor mazé mui hoitó saindé ki añárar commander Halek sáb. Añárar commander Halek sáb, Rohingya Salvation Army, tholaingottú zuab tholaingottú diya foribó hámaká. Buijjó né? Duniyai tuli dóijje buli hoi kunza tákile no óibo, tholaingoror buli hoi adde kunza tákile no óibo. Yián clear hotá. Zendilla tholaingoror, híndilla tholaingor statement ó niyala foribó. Híndilla tholaingor statement ó niyala foribó. Zobano no, tholaingor statement. Buijjó né? English adde Burmese dinúwa fúañti táa foribó. Ótto ene? Tóile ziín Rohingya koumore aiccámfa gorí adde mobbagi ókkolor maijjé. Buijjó né? Mobbagi ókkolor maijjé ehón onorá yó larái gorór. Kessú Bangladecé guli zargói. Iín loi muthi gorówa. Toi iín loi muthi goródde hísabe ítara zettór mazé así za kainza yiánor mazé hoódde ki, Kaintu Kaiye ehón mun mikká beca beci hotá hoódde sugó dahá zar, Trump Naing bútore mikká goli giyé goi, Trump Naing abar nuaiyér. Tóile Kaintu Kaiye beca beci bogot diyó dahá zar. Ziín añára Rohingya musolmanor maijjé híyanor babote ite hoódde, hítarar uore sui, sui goijjé hoódde. Mohómattara hítarar uore, hítarare bazaibálla, mohómattara hítarar namor uore sui goijjé hoódde. Híyanore buzí. Tuáñra zinis iín sai, fúni, social media mazé Kaintu Kaiye zasé, 44 right or adde duniyar uddá zasé, mane yián añára súmca gorí hoódde hotá yiánor mazé dhum biyan goijjé hoódde hotá yiánot. Tóile onorattí cingka gorí hoó foribó hotá yiánot. Kalla tholain de tolla, tholaingottú tholaingoré diya foribó zuab. Duniyar uzu saitá no faribá inar. Buijjó né? Añárattú edún hotá hoó no foré, zedún gorónor bútore manúic maijjé, í duniyai deikké, duniyaittú uitté, hé felain loi adde, ar dec yiánor mazé, Arkan yiánor mazé, tará aiccámfa gorédde, yiánor mazé aiccámfa gorí gura koumore keéngorí maijjé dé. Buijjó né? Farar maincóre, gura fuaindóre, maiya fuaindóre keéngorí zulum goijjé dé, keéngorí mari félai dé, inor uore milai. Onorá Tolaingottí, Tolaingoré zuab diya foribó de yián ki, duniyaré adde assum beggúnoré añára hóbor yián zanair. Zananor baade e mobbagiré itaráre accám ba itaráre zobin yiánot mazé no raikkúm añára, añára hótom gorí félaiyum. Añára tuáñráre zanai yalóti, ageyó zanaiyí, bicí bordac goijjí, bordac gorónor baade ehón itará accám ba gorí baade yó, ehón duniyaré yó no maníbo buli hoór, cúngca goríbo buli hoór. Foti furaitoré yó no maníbo buli hoór. Tóile añára astinza kainza tulí duniyaré yó beggúnoré hoóidir. Ehón musolmanor raijjo beggún loijjó, Israililla buli. 22cán dec, musolmanor dec, beggún ettefak óiye Israiloré hótom goríbolla buli. Taim yiánor mazé yaiyó tuáñra e mobbagi inoré, buijjó né? Mobbagi inoré meherbanir sáte tuáñrattí astinza kainza tulí, ziín accám ba terrorist mobbagi asé, itaráre, kaintuka taráre cúndor gorí tuáñrattí power loi áte zuab diya foribó. Buijjó né? Power loi zuab diya foribó de ki? Ítarattí moillé yó tarattí no more hénko. Pablikore dúka der, tarattí manúic moillé yó, tarár bagi ókkol moillé yó no more hénko, pablikore dúka der. Ar tarattí dár goi beggín dónor baade yó ehón tará asé, iín accám ba gorí baade, terrorist mamla gorí baade, genocide gorí baade. Ítara ehón muúnti foti furaite ziyán tulí dóijje yián saccáiye ham, añárar koumoré maijjé, muúnti aró asé, híya baade yó. Añára Rohingya Salvation Armyr torfótti yiánoré kaintuka hoódde yiánoré cúngca gorí, híya oinno decór Mog, híya decór Mog no, tarfore zasé, ítara eré aiyádde, zaga harér, meri harér, dec banar buli hoi accám ba gorér. Hár zatiré marer, hár koumoré marer. Yián añára tuáñráre zanai dir. Buijjó né? Hénko ehón muúnti taim aiccé. Taim aiccé de taimor mazé añára Rohingya Salvation Armyr torfótti meherbanir sáte itaráre zuab diya foribó hámaka. Hámaka diya foribó. Hóbor ekkán no, hoikkán lot fazar. Ótoba ene, te ítara hondilla cúngca goijjé de. Te ítara dec nái, meri nái, koum nái. Ítara hon decór Mog. Ítara cúngca gorér hoódde nizor koumoré, nizor zatiré marer hoódde zinis yián. Ótoba ene tuáñrattí statement tulí, inoré. Zindira tará Tolaingoré tuáñrattí yá tinar 302 Tolaingor power loi tuáñrattí zuab diya foribó hámaka yián. Buijjó né? Meherbanir sáte añára onoráre aros gorír, bout bar aros goijjí, onoráttí yiánor zuab diya foribó. Onoráttí yiánor zuab diya foribó, kaintuka hoódde ítararé. Kaintuka hoódde ítararé zuab diya foribó, statement tulí. Koum maijjé de inor babote añára buzí dongó de mondut. Ze koum ín maijjé, inor babote tuáñrattí zuab diya foribó hámaka. Zuab no de nizam mar tagot dói tákile duniya bore tola mani indilla daibolla puru goran goródde no daiye goi. Ítara zade tin cókka zade daiye goi, mobbagi ítara zade mani Bangladecor uzu golibolla zade hiddur. Hindilla hoódde Allah Allah asé. Híyan hoódde Bangladecor zase, midiyar torfóttu leikké hoódde caiya goijjé, saiya. Tóile, iín program gorí baade ekzon átiyar ola deháiye, hone Bangladece. Buijjó né? Kissú nuzza fuain diyadde, Bangladece ham gorér. Kéyal goijjó. Tóile ki goijjé Bangladece manúic beggúnor bútotti ere mobbagille uddá, kaintuka taralle uddá mani milaiyadde hotá yián Bangladecor uore hosúr aibó de tolla yián zase ítara fuain loi goijjé diya. Tóile uste zase ezzon manúic dónor mana ki? Yián ói no fare. Ítara cóta cót dase, ítara beggín Bangladecor gormonor átot dóra háiye, lekin Bangladecor hókumote uin cuba félaiye. Kiyólla Bangladecor uore hosúr no aibán. Bangladece ekzonoré dohónor mane ki, ekzon dóra háiye, hín añára dóri raikké hoódde hotá híyan eriya, híndilla fuain eriya. Buijjó né? Tóile tin cót háñsa háñsi daiye goi, hín zase Bangladecor uzu golibar Allah Allah asé, hoódde hotá híyan, híndilla híyan banai hoiyé diya. Ítara ta banai hoó fai de, ítara ettí saik gorí bóle lot fai de. Dóra hái de, ettí saik gorí lot fai de. Kéyal goijjó. Tóile 300 leikké de hére zase, ítara manúic beggín 300 beggín dóijje, ín Bangladecor hókumot loi milaiya, Tóile Bangladecór hókumotor átor mazé asé manúic. Tóile ítara fuaingoré banai ekzon dahái baade zinis inóre mundi ham yián goilló de eriya. Ótane ite hoór ere, ziyán Bangladecór hókumote todonto goijjé, ziyán midiyattí niyalaiyé, ziyán leikké, yián zase ministare zase Bangladecór torfótti, yián hoódde ki ekzon dóijje, dóijje 47 liyadde, ite zase falanar gáñtittí, ógultí, mani, átiyar loi uddár daiccé, ere zase Bangladecór hókumote dóri, ítare zase mani daháiye, daháiye de ítatte sáik goijjé mottor hoóde, aró tin cót hoóde, héndilla hoóde dáiye goi, dáibo óide no, dáiye goi, híye tarfore zase, ítarare zase, Bangladecór híkka gólibolla Allah Allah asé, héng hoóde hotá híyanor mazé, híyan ki fuainle héng óiye, héng óile zodi akkonti fua guri diya forer héng óile, ítara ikká góler gái, híinore añára dóri raikki héng hofán. Buijjó né? Ehón Bangladecór bútore manúic híinore sóli raikké Bangladecór hókumote Mog bagi híinore. Buijjó né? Ítarar hotá tui só. Tóre arekkán hoiyé de ki, Bangladecór hókumote óile hoiyé de, ARSA liyadde, ARSA liyadde zase mani Mog bagi logóde maramari óiye, 10 tarikká, héçe zase mani. Cásung óiye hoóde, fañs zon, só zon hoóde, háñt zon ítara hoóde, midiyar torfé híin zase, midiyar torfé hoóde tulí deháiye, ARSA ttí. Onora foto tuto hoóde deikkó, Mog bagi hoóde ítara. ARSA r átor mazé hoóde mair háiye de hoóde híyan, híyan hoóde kiliyar. Toi ene, híyan hoór.